Kesan daripada pengumuman tarif yang diwawarkan oleh pihak Amerika Syarikat, saya rasa perkara ini pihak kerajaan perlu mengambil masa untuk membuat keputusan secara kolektif lah, bukan bertindak sebagai sebuah negara, tapi perlu bersifat kolektif. Mungkin ASEAN dan juga beberapa lagi kolektif untuk berbincang ataupun memberi pandangan ataupun maklum balas balik kepada kesan daripada tarif pada pihak BSA. Apabila penangguhan 90 hari itu menunjukkan bahawa perang tarif ni tidak nampak jelas lagi, dan saya harap kerajaan dan juga Malaysia dapat membuat keputusan yang baik dan matang supaya tidak memberi kesan yang besar kepada negara kita, khususnya di negeri-negeri yang menjalankan industri semiconductor lah, khususnya di negeri Pulau Pinang dan juga di Lembah Kelang. So, saya harap pemimpin negara depan membuat keputusan yang lebih matang dan juga baiklah kepada negara kita. That was discussed amongst Jabatan Penerangan dan Kementerian Perdagangan Luar Negeri (MITI) is that they have to establish more nothing simplified, everything is over exaggerated. Itu yang pertama. Yang kedua, if you want to talk dengan orang kampung, orang luar bandar, you are not supposed to talk about microeconomics. You have to talk about microeconomics. For example, orang kampung, they don't care kalau you're talking about income tax semua tu. They don't look at that. They look at very simple, basic things. For example, kalau harga ikan naik sekilo, or even harga beras naik, that will be an issue for them lah. If you're talking about orang bandar, we don't want to know about beras dan ikan. We want to know about berapa kita akan dikenakan cukai. That's one thing. We want to know about the export and import. Orang kampung, they don't look at that. So you don't talk about microeconomics. You talk about microeconomics. You simplify it. Most importantly is that, okay lah, we're talking on the federal level. Yes, Kementerian MITI, Kementerian Ekonomi will have to get involved, tapi they have to come up with, like I said before, a more simplified version of how the local economy is to be affected. First and foremost, they should understand the fact that orang kampung, they don't care about the federal issue or whatever is going on overseas. For them, apa yang paling mustahak is periuk nasi sendiri. So one thing the government has come up with is a plan how to, for orang kampung, to sara hidup orang luar bandar lah in general, to sara hidup. That's my opinion lah. Come up with a more simplified scheme supaya I think rakyat keseluruhan lah in general can understand what the general issue is lah.